serré. Ouais, c'est bien serré ce matin. J'ai écouté mon temps ici. Bon, laiton, il va se marquer. Il l'a enfilé comme ça, c'est bon. Ah bah là, il n'y a pas le choix. Ah ben non, il faut changer à ce moment. Là, il n'y a pas le choix. Attends. Tu attends un peu pour la flamme. Tu peux mettre un peu de chiffon dedans. Jusque-là, t'es bien. On est bon. On est pas mal.